Ассаламуалейкум, достар, сіздермен бірге Нони. Бүгін біз It Takes Two ойынның 4-ші бөлімін жалғастырамыз. Сіздерге үлкен рахмет, лайкты аямай басып атсындар. Осы бөлімге де аямай дәл қазір видеоны свернуть етіп, лайктарыңды басындар. Сіздермен бірге мен Нони, мен қасында Тако. Ассаламуалейкум, достар. Достар, Таконың бүлдіріп сағанына қарандаш, достар, личинкаларын тастап кеткен мына жерге. Соны жарып жібереміз. Өткен жол осы жерден тоқтадық, и біз әрі қарата жалғастырамыз, достар. Осы бөлімде біз аралардың патшасын кездестіретін шығармыз, сондай бізде ой бар. Айтпақшы, достар, біз алдында сендерге сұрақ қойғанбыз, кітаптың есімін не деп қоямыз деп. Ана қызыл кітап бар ғой, пайда болатын махаббат кітабы, сол кітапқа біз есім қойдық. Көпшілік адамдар комментарийде кітаптың атын Даник деп қойыңдаршы деген, сондықтан біз өзіміздің Алтыбақандағы Дани Реалдың есімін бердік. Кітап енді бізде Даник болады. Так, что за? А, кетіп қалдым мен. Так, о, қара. Не, артыңда атын. Оу. Просто сырғанайтын бір нәрсе. Просто сырғанайтын. Мына жерден не бәле анау? Так, атын нәрсе. А, басып тұрсаң қатты атады екен ғой. Анаған тигізу керек сияқты ар жақтағы. Так, тағы тоқта. А, күте тұр. А, екеуміз ойнайтын ба анау? Не. Давай, отырш. Достар, тоқта, Тако, тоса тұр. Достар, қайтадан айта кетейін, сол жақтағы әйел кісі мен, оң жақтағы Тако, ұмыт кетпеңдер. Так, қозғалтады, удерживайте, заряды. Давай, давай, кеттік. Достар, Тако екеуміз атсамыз. 3, 2, 1. Ой, қума, нағанатты көріп қой? Нағанатты көріп қой, Нони? Не олға? Мұна прицелдер. Ой, мен сағанатты тұрым қой, мен тупой. Ай, Нони. Йо-майо. Айтпау керек еді. А че там очко бермей атыр, тако? Мен аты атыр ма? А я шында да? Бір очко берді саған, неге маған берген жоқ? А, типа, ешқандай атылмаған затқа ату керек, пустойға, походу. Я. Мәс оған. Так, маған атамыз онда. Так, 6-да 6 тако, прикин. Так. Мә. Так, 6-да 10 дейді, сен 10 ба не? Қалай? Айгой, Коди өткеткен бол. Мен басында білген ол. Кет, қайтадан на F-ке отырамыз. Темірмен кетеміз, а? Ана, просто сырған айтын ғой. Кет, на жақ абаратын сияқтымыз. Хопа, хоп. Бір-бірімізге соқсақ не өткеткен. Артта ештеңе жоқ па, қалып күткен жоқ па? Так, достар, кеттік ал. Достар, ұмытпаймыз, Таконың арнасына жазыламыз. Осы видеоң астында описанияда бар. Хоп. Мына жерде екі рет секірем. Бана, өткендегідей ғой. Е, бірақ бұл жерде. Так, достар, тағы да бір испытание мына жерде. Так, кук қайда, кук қайда? А, анаға. Ананың үстінде тұрып қалу керек, я, жете алмай қалсың ғой. Біз білмей қалдық просто. А, жеттік па, типа, чекпоинт алынған ғой, типа. Жие көтеріп отыр бізді. Е, төбе кетіп баратырық, достар. Ара. Йо-майо. Аралар пайда болады. Достар, веб-камера бүгінгі бөлімде де болмай қалды. Ренжімеңдер, кешірім сұрайым. Мен жаңа программаны қазір орнаттым компьютерге. Ей, өліп қалдық, прикин. Әлі басталатын екен ғой, қашу керек екен анадан. Біз әңгіме айтып отырмыз ғой. Достар, мен бір жаңа программаны жүктеп алдым. Сол программамен әлі настройкасын жасап бітірген жоқпын, сондықтан бізде веб-камера болмай қалды бүгінде. Қашасын линиямен жүреді екен ол. Ема, достар. Жоқ, өліп қалдым. Сен де өліп қалдың ба? Я секіріп кеттім ана жерге. А че секірсек, астымыздан өтіп кете ме екен ол? Түсіп кетеміз, тупы түсіп кетеміз болды. Ана далаға секіріп кеттім мен, далаға. Мә, саған, достар, мына жерде абай болу керек. Фоу, былай өткіземіз. Так, мынау мына жаққа. Мынау мына жаққа. Мынаның математикасын біліп алдым, мынау мына жаққа. Так, шетке. Шетке. Былай. Ортаға. Шетке. Так, мына шетке. Тез. Жоқ, мен түсіп кеттім, тупой. Өлме. Сен де өліп қалдың ба? Иә, мен егіре тұрдым мені.
Йо, так уж жетке қашпайсың ба, достар, мына жерде біз әлі өте алмай жатырмыз, қайтадан өтеміз. Қиын екен, қиын екен. Сәл қиын екен, енді достар, ол очевидный зат, миссиялар өте берген сайын, барлығы қиындап кете береді. Так, Нажаха. Мен осы жол өлмеймін мен, қара. Жоқ! Өлесің, е? Жоқ, өлмеймін, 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 өлмеймін. Мен өліп атқан сен ба? Ой, достар, мен ана Таконың денесіне қарап тұрмын бағанадан бері. Тоқта, өлмеймін. Өлмеймін, өлмеймін. Достар, мен бірінші, екінші бөлімде ер адам болдым ғой. Сол үшін мен үйреніп қалғанмын да, и Таконың денесіне қарап тұрмын ғой бағанадан бері. Өлмеймін, өлмеймін, өлмеймін. Достар, мен өлмеймін вообще. Мен әйел екенімді ұмытып қалғансың ғой. Мен қайтеке білмеймін, мына жерде бар ғой. Йо-май, достар, көк басты мен екен ғой. Так, бізде Даник кездеседі қазір, достар. Даник шат алдымыздан. Қарада тұр. Оо, ата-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 та
Так, так, так. Мә! Мә! Келесәре бізді жоқ па? Еманың ясына жақында отырқ та кәрдім дей. Я, жақында отырқ, достар. Так. Қайда отырқ біздер? А, келдік. Келдік. Мә, саған арена ма, не на төбелесетін жер ма? Сон айтам. Қазір главный шығатын сияқты жоқ, главный шығатын сияқты, но не? Халық атықты да, Тор Рагнарок тағылай. Халық па? Мә, походу, главный шығатын сияқты, я. Или типа... Уай, бай! Уай, бай! Осырақ қоңыз шықты, қалай кетті жалпы? Но она құмырсқа жейтін бәлі... Не, не зат, но? Осырақ қоңыз дейтін, ана, походу. Йо, давай, давай, тако! Жүгіріп, жүгіріп, жүр, жүгіріп, жүгіріп, жүр. Ха! Сас, жүрі... Ааа, ёбай, ақ кетті! Қаш, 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 ат, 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 ат! Айтты ма, осырат! Ай, бай, осырып отыр! Қаш, қаш! Артында тұрма! А, секіріп қалу керек екен осырғынан! Я-я-я-я-я-я! Ааа, кетті! А, чё, неге жарылмайды? Атшы, атшы, атшы! Басына түгіршен, көтеніне еді. Білмей, жабысып айтыран, денесінетім жарылмай тұр, оо! О, ане-ане-ане, жоқ, давай, давай, тіріл, тіріл. Ааа, нау не нау? Не ол? Нау, нау, жерде тұрғана, толып тұрғана, ааа, осыны жару керек, домалақты, походу. Ааа, толып тұрға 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 толтырш, толтырш құдықтарды. И, құдықтарды толтырамыз, өзіміз со жерде тұрамыз, сосын бізге қарай жүгіреді ғой ол. Я-я-я-я-я. Давай, давай, тако, толтыр, толтыр, мен баратын со жерге. Толтырын, толтырын. Сигір, хоп-хоп. Все, неқай келет, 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 келет. Құрвар! Блин, болмай қалды, болмай қалды. Үстіне тұрымыз керіп, қана жерде. Давай, толтыр, толтыр, толтыр. Баратын, баратын, баратын. Мәссаған. Жар! Жардым! О, базар жоқ, достар, біліп алдық, давай, давай, толтыр. Осырық келатыр, осырық келатыр, давай! Екі, екі осырық келді, үш осырық! Үш осырық келді бірден! Мәәә, жарты қыпысы қалды ұжы, прикин? Давай, толтыр, толтыр. Осырық... О, аз қыпысы қалды, болды, бір рет, давай, толтыр, толтыр, толтыр. Все, ГГ, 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 осырық қоңызға, ГГ! Оу, давай, ке-ке-ке, мәәә! Оу, жарты садық. Қоңыз ғой, қоңыз. Мәссаған. Мәә, бірінісі өтір? А? Қоңы өтір ма, бірінісі өтір? Погодите, дейді. Өлтірмеңдер мені. Мен жай ғана қоңызбын. Олар маған намайды дейді. Неге олардың жағындасын дейді? А, мен... А, маған тамақ бергендер үшін мен төбелесем дейді, типа. Мен вегетарианыспын дейді, ема ет жемейді екен, но. Патшаны білесің ба дейді, королеваны. Королева не дейді, королева не дейді, қазақшыда? Ханым ба? Ханым. Хо-хо, вкусняшка дейді, не айтып отыр, но. А, типа, но, бізге көмектесін де отыр, прикинь. Отыр ба, кеткет. Кеткет, кеткет. Ема! Прицелиться дейді, ема выстрелить. Атшеш! Аттым, я? А, мен бәне управлять істетін? Я-я-я.
Мен управленчисы, сен атасын. Ой, бақот, солай. Оңға ұрш, оңға ұрш. Бұрлама? Жо-жо, бұрлмай атыр. Мен управленчисы, сен атасын онда. Давай, давай, давай. Или, өзі жүрем ана. Блин, бізде хыпы аз қалды ғо. Мен ғо нөне бұру атқан. Жо, сен алдыға атпайсын ба жаңағыдай заттарды? Солай ма? Я, сол ғо, ат, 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 сарыны. Атылмайды, сен атуң керек, сен. Так, мә, қоңыздың үстінде кетіп баратық, достар біз. Аааа! Әй, туң! Қоңыз жет алмай қаған ғой, достар, ема. Батыспен қады. Ема. Не бәлі, анау, сен секір өтет шығарсын аналарды, тако. Нені? На, бочкаларды ұшы өтетсін, на, мәне, секірші? Айя! Тупой, тако, тупойсың ғой. Бәсе, мен атам дым жарылмайды ғой ол деген. Бәсе деймін. Секір. Қайда бар бірік. Оо, қоңыз. Оо, оу не? Жары мен кәтір оны. Құрттар ма, нау? Я, я. Ааа. Секір. Қайтадан секір неқа. Мәс, саған достар. Ема. Секір. Тако, короче, қоңызды управлять етіп атыр, мен атып атырмын. Ема, бір нөрсе құптың ғой. Дай, кір, кір, кір. Оңбағандарды шарамыз. Мә, күштеке нандай транспортың бар болса. Соло. Қоңызмен жүремде ойлап қалыпты. Секір. Ат дейді ғой еше мағаны. Ай, бай, өліп қағансың. Аттым, аттым мен. Просто оларға бірден төбеңінен өтіп кететті, қиындау сөл. Әкер, чекпойнт бар екен. Но. Все. Мә, все, үлгеріп атырым. Енді үлгеріп атым, достар. Системасы сәл түсініп алдым. Оу, үлгердім. Екінші үлгерімай алдым ба, походу. Так, төбеде ұстап жүру керек екен, маған прицелді. Ема, алдым дәрі. Ема. Саған. Ұшамыз енді, давай. Давай, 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 давай. Ема. Ема, не олады. Ме отырақты отырма. Мә, ема, самолет құсау құрқ. Құлаймыз ба не жерге? Ұстаңдар дейді бірген. Вай, ба. Ема, ішіне кіріп кеттік біздер. Патшаның үйінің ішіне кіріп кеттік, достар, анау. Ааа, өлді. Ай, бө. Білейін, қоңызға үлкен. Ема, ба. Ана, робот кен ғо? Робот қой, басында айтты ғой робот деп. Я-я-я. Біз сенің шын патша емес екенді білеміз, сен жай ғана роботсын дейді. Өтірік айтпаңдар дейді, я верховная королева Ос дейді. Ол біздің верховная королевамыз. Я дұрыс, атакаға дейді, келіндер ал, давай. Давай, нал. Мәсе шынай королева ондай меді, ондай емес еді, шынай королева. Но, немес қой, робот емес қой, пай дейді. Тұтым атқана. Мә, мә, мә. Изи екен, оны атай бір, оны бір. Я, я, атай бір, атай бір. На, оңбағандарды жүрді кішкентай просто. Не. Давай, давай, давай. Наты көресек, походу. Смысле, пас? Ф, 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 ноне, ноне, ноне. Неге? А, а, так, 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 мен сен жолымен кетіп қалдым. Так, так, так. Ана, өртеу атыркен, содан қал. Ойбай, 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 өліп қалдым мен, прикинь. Так, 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 атам, кәне, кәне, кәне. Мә, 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 мә. Мә, мә. Ат, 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 ат. Е, қылыш, секіріп қал, ема. Ема. Қылыш жаса отын. Эфті басамыз ба? Кет, эфті басам. Ертен сияқты ол. Давай, давай, кет. Давай, кет, кет, кет. Эй. Жүрсен так, мен ертен кет қалдым ол. А, нормаль, нормаль, атып отырым. Денесіне жабысы қалған бір екеулер бар екен. Так, так, так. Менде де бітіп қалады арасында. Ай ба, есті тұстады анау, прикин. Мәна королеваның бар ғой, жаны көп екен тако. Сол, сол. А, емай, шошып кеттім ол. Давай, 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 давай. А, қайдан білуге болады екен, от шашатын. Жана, ұратын кезінде, разгон алам. Давай, давай, давай. Қашы, нәне, қаш, походу. Ой, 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 ой. Не өп кетті, не өп кетті? Мен алып кетті. А? Өле анаса. Аралар, самолет болып жүр, достар, аралар. Эй, не өп кетті? Не, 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 не,
Жоғардан атып атыр. Йо-май, секіріп-секіріп қалу керек тако. Йо, базар жоқ. Не болды? Мә. Йо, қайтадан мына жерден. Айтыр, қысымыра аз, несімейке толмай. No. Айбай, ұрып атыр ғой сен. Меніміз жерді ұрып атыр. Так. Мен неше түрлісін жасайды екен бар ғой форма. Но. Сапаяқ қолы жүрген. Жо, жаңағы аралар жиналып самолет болып ұшып жүрген еді. Еще дауысы дәл самолет күнде ғой. Еще андай соғыстағыдай не істей ма? Иә. Бомбалар лақтан. О, жаңағыдай, короче, секіріп-секіріп қалуымыз керек. Міне, самолет жасады. Има, бомба. Давай, секіріп-секіріп қаламыз. Неше түрлісін лақтырады біз. Иә. Хоп. Изи. Шифтпен өтпедіге. Ойбай. Йо-майо. Қиын ғой, йо-майо. Има, қайтадан мына жерден ба? Ата. Өзіне атайыншы, өзіне. Атай бер. Ай, бұл, жалсып жалын. Мен толады. Ано, кәдімгі аналар ауыр, қорғап отыр ау роботты, ойлаш? Но. Мен сізден ұйықтаттым. Мен атып отырмын пока. Бізге самолет барған кезде, андай шығайын деп жатқанда, F-ті басып қалу керек, походу. Неге? Сөйтіп құтыламыз. Давай ат. Е, қылыш секір. Мен мияқтам айналып отырмын. Айналып отырсың ба не? Не. Атсен ала, не жинап жүр ғой қылыш. Мен нан атып отырмын артынан бәрінен. F-пен басып айналып шықтым. Давай, мен атам я. F-пен басып айналып шығармын. Ана артындағысына неге тимей қалды? Білмеймін ғой. А, защитить етіп отыр ана. Все, жаңағы жерге басталады қыз. Мен жерде тұрсамда да алып кетті, прикинь. Артында тұрсамда да алып кетті, бірақ көтер алып. Блин, мына жерде қалай үлгересің басында бірден. Сол. Пачық дейді болды сонымен бөгі. Хоп. Так, достар. Вай. Мәссамыну. А, патшаның артында бір лейкопластырмен жабыстырып қойған бір плюс сияқты бір не бар екен, наклейка. Соған атып кетші, дәл артында. Жабыстырдың ба? Все, енді мен атам соған. Әне, ана жерден жосқы зақым тиді анаған походу. Оу, қылыш ема. Оу. Сол жерге атайшы, мен барып көрейін қазір. Так, қылыштан секіру керек. Хоп. Давай, бардың ба сен? Иә, жасырып жан талпы. Оу, түсіп қалды көте. Ема. Оо, самолет на дуэлі жор ғой. Ёмай. Дайындал. Секір. Оо, мынадан үлгермейсің ғой вообще. Оо, соны айтам. Е, мына темірлер не жерде белгіленіп тұрған. Өліп қалдым, оны тірілдім. Тіріл. Шетте жүрші. Өліп қалдым, тіріл. Сен өлме. Я. Кезек-кезек өліп тұрсақ болады екен. Я. Вау! Блин. Ай, ема! Болды ма? Оо, өттік, ат, мына жинап қылышқа. Оо! Ай, ема! Мә. Артына тағы атып мен, Нони. Давай, артына атып сташ. Жоқ өші бірекей, Нони. Арты жоқ. Алдына атамыз. Оо, алды түсіп қалды анаң қара. Ей, алып кетті анау қайтадан. Білейін, тағы да жаңында екінші раунд. Қай шегілетір. Мен назапта жүрем. Пробел, шифт. Қас. Изи, но аналарға қарағанда изи. 4-5 қайшы, но не. Я. Блин, түсіп кетті, мен өлме. Так, өлмеш, пожалуйста. Өлме. Тіріл, красава. Красава, тірілдім. Өліп қалдым. Өлме. Өлмейм, примерно. А, болды, уф. Да, ата, талпаға. Ой, емай, салып қалды. Білейін, екі удар берген. Давай. Тако, тіріл.
Білдім, білдім. Ат. Ема, не деген экшен болып кетті достар мынау, вообще. Давай. Хапасы әлі көп оның. Басына. Қылыш. Ема, так. Басына атсыш. Төбеге көтеріп атсаң тиет шығар басына. Ема, жабысып жатма. Аналар қорғап отыр, қара басын атқызбай жатыр, қара. Өлме. Все, тірілдім, үлгердім. Ну. Так. Ай, F-пен артынан атайықшы, мүмкін төбе биік басына жетеді шығар сол кезде. Ай, бе. Айналшы F-пен. Өңгізбей тұр. Тако. Басына атып отын, оны. Ия, давай. Ай, бе, жабысып жатыр. Давай, қайтадан. Мүмкін басының артынан атады шығарсың, F-пен барып басының артынан атып кетші. Давай, мен де мініп атырмын. Жаржи шанан. Вай-вай. Ема, тың орға батыр ғой, но. Но. Мәс, саған достар. Не оқып кетті, не оқып кетті. Соғыс болып жатыр ғой мына жерде. Даже достар, екінші дүниежүзілік соғыс бұлай болмаған ғой. Арабармен үшінші болып жатыр дейсің. Сол ғой. Ата бер. Басына. А, короче, патшаның алдынан жиналады ғой олар қорған болып ше. Солар жар жібереміз да бірден бетіне атып атып тасташы. Анда бетіне атып атса. Атып атса. Атып. Оң бітіп қалған ғой. Блин. Атшы мыналарға. Аттым. Ооо, сапалақ бар ғой, надел. Мә, жоскі патшаны қорғап отыр мыналар достар. Жоскі. Тупойлар ғой, білмейді ғой, өздерінің нелеріміз қой. Иә. Қалай ойлайсың, робот келгеннен кейін оригинал өзі келеді шығар кәдімгі. Рахмет деп па бізге? Иә, рахмет деп. Типа аралардың шын патшасы, шын ара патша ол бір жерде қамалып тұрған шығар десең. Иә, мына қамақ болып қалған шығар робот. Да, басатады ноне. Давай. Ой, оғым жетпей қалады, білдің бе? Жетпей тоқ болды. Ема, мынау жаны азая ма, биыл айы азаймай ма? Қарашы ма, артқа шықсам кәдімгі құтқарып қалып тұр ғой кәдімгі. Мүмкін екеуміз бірге не істейтін шығармыз. Біле, өлме. Так, все, тірі қал. Тірі қалдым, ема, тупой так. Үндемей қалған сол ема. Қол жүр ғой, қол екен ол мынау. Қол болып жүр. Қапалақ болып жүр екен ол. Тебе давали. Блин, өлме. Өлме. Оо, үлгеріп қалғансыз ғой. Так, тупойсың сен. Өзің тупойсың. F пен айналып тұрайықшы арасында. Бірге айналу керек походу оны. Давай, бірге айналайықшы онда. Дайынсың ба? Сен мияқты, сен аймақтан, мен мияқтан, давай. Кеттік, ал кеттік. Ат. Мыналар жаман қорғайды ғой, ема. Сол. Қалай өлтіреміз, менде сұрақ. Артынан не істеуіміз керек походу. Бірге, бір жақтан бірге екеуміз кеттік. Бірге. Ей, күтім керек еді, жарайды. Ат. Міне. Давай, атып отырмын мен анаған. Басына. Ай. Ат ана басына. Мә, аттым. Да, бірге тағы да. Ойбай, давай, кет. Наварға атып мынам, наварға. Наварға туып. О, осы кезде, әне. Айнала бір, кет. Жүр, айналамыз. Айналған кезде олар нет алмай қалады, торғай алмай қалады кен аның қыра. Қара. Міне, нәне. Давай. Толтырып тұрсын. Мә, кетіп жатыр жаны. Оо. Енді түсіндік. Кет. Наварда бірінші. Иә. Анам басына атса, осы кезде атса. Защита алдында толып тұр. Мен FP кетіп қалғансың ғой, байқамай. Давай, ат, ноне, басына тот. Басына тегі. Оо. Жима. Де? Заплатите за это. Ема.
платформаны алып тастады, мынау сындырып тастады, не істейміз енді? Ата беріміз керек, қылыш секір, қылыштан секіріп өт. Ай бы. А, F2-ға қайта секіресің. Шық бұдасын андай, қалып қатсың. Иә, иә. Мә, қайта-қайта қылыш. Блин, а, чел фокс всех джабс вон с ума ивка. Экшн был, ладро, экшн. Тегалт, но не тегалт. Ау, ди, да, но имак, тегалт, я. Давай, давай, давай. А ты види, как сам гатавер. Тростка. А там метр. А ну, блин, это стиватор, ага. Не, ну. Блин. Да, да, вот что. Ай, ё-моё! О, кішкене қалды, кішкене қалды! Давай, давай, давай! Ты қалды, давай! Всё, ай, жоқ-жоқ, кішкене қалды, кішкене қалды! Ең соңғы штрих! Мата-ты, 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 мата-ты! Ура! Ема! Мәссаған! Ё-моё! Мәссаған! Жеңді па? Мэ? Ногам? Уля! Пушистая, очаровашка. Но конгузга походу, да? Что, мне королева оспан дит? Ай бай. Нас надули дит, ай бай. Шмель деген ол, не гой? Арамес холы? Шмель арау? А, жоқ, бас, арамес. Басқа түрі ма бірдеңе? Ей, ана бір қоңыз бар ғой, араға ұқсайтын қоңыз, сол походу. Бізді алдадың дейді, өлтіреміз енді сен дейді, ема. О, бізді құтқарып алып баратыр, прикин. Айтам. Бірдеңе жасасаңдаршы, мені құтқарындар дейді, достар, мына кішкентай Шмель бізден көмек сұрап тұр ғой. Бізден көмек сұрап тұр. Шмель дейтін, короче, ара, бірақ толық түрлер, да, короче. Ема. Ай ба. Бүкіл нектарды жардың оны. Ема. Ема. Йо, достар, голливудский фильм ғой мына жер. Айтам. Ух, бірден сындырып қой. Мәссаған. Ана доп сияқты екен ана. Скулит дей ма? Не скулит. Бәрі жақсы ма сенде дейді. Мен енді өмір сүргім келмейді дейді. Мен енді королева ауыз емеспін дейді. Егер сенде ешқандай ерекшелік болмаса, несін өмір сүремін дейді. Сен мықтысың анау-нау деп енді. Қолдап отырық, достар. Шмель дейді не ғой? Қыз, короче, ұрғаш тұр, походу, сойсақ. Сен болмасаңдар, адамдар өліп қалатын дейді. О, налар келді ғой, белкалар. Сен сатқынсың дейді. Не үшін мұна Шмелді өлтірмедіндер деп сұрап атыр бізден Белка. Сендер бәрін бүргесіндер. Айбы. На улице. Ема, бізге қарсы шығып кеткен ғаналар ешактар. Мынау бізді тастап бара тұр ғой, ема. Көт екен ғой ана жерген. Е, мынау Чип и Дейл, да, не сияқты екен, да? Е, мынау сен түрсегіңнен жасалған не ғой самолет. Иә, иә, иә. Бір жағына Чип и Дейл, да, не сияқты самолет бар емес пе? Иә, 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 сол сияқты. Оны ұмытып кеттім. Мына сорлылар самолеттарынан айырылып қалған ғой. Зарядить пушки дейді, ема. Маған ауадан көмек керек дейді, мә, поддержка керек. Мә, айқақ қатша қабызге. Енді армен қырламыз ғой. Ну, сен управление, мен атам. Достар, самолет, управление, пилот бізде. Тако, төбесінде ататын. Ема, ану не? Нони. Эй, түрігі түрсі. Құрсатын құрсы. Өзім дамалынан жасалған. Түрсектен жасалған самолетпен ұшып баратық, достар. Қашып қал. Айсаған Нони, оңға соға, оңға соға. Оңға, оңға. Ал сен дәңдан Нони. Болды. Разница жоқ сияқты, по идее. Біз ағаштың ішіндеміз де қазір сонда. Иә, әлі ағаштың ішінде жүр.
Закрывается, давай! Мясо. Давай, GTA дагдай, давай, жан минш. Так. Скилл тест, ход, достар. Айбай, давай, давай! Эй! Мэ, льгерт ко? Льгерт ко. Мэ, кутиктер, ана, поддержка с воздуха дегендер келден алар. Сен атасын енді, походу. Давай, давай, мен атам енді. Түзі үші, түзі үші, деп атыр мен саған, тако. Давай, давай. Так. Мэ, мэ, о. Мэ, мэ, маған тигізі отыр анау. Айбай, көтер. Оңға, соға. Оңға, оңға. Э, мен алға қарасам болады кен ғой. Артқа қарап кетіп қаратыр мұл. Артқа отыр анау. Все, атсын. Так, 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 артымызда, бізде артымызда хвост келатыр, все. Мен деген енді екі жаққа қарап жүрем ғой. Алғай, артқа. Мә, төбеде решетка. Дамбалмен шо жүрк. Ема, ну не қып-қызыл жене жер, но? Катапульттар, но, лақтырат, ема. Ема, не ер, но? Лақтырып атыр бізге. На, ататтық, но, не бір ұнап. Голе! Нормально, тай-тай-тай-тай-тай! Артында хвост. Так, өлтірдім. Ема, достар. Күшім бұл атыр, кәм, кино бұл атыр, о? Кино, онау деген, онау ойын емес, достар, фильм онау. Мә, на катапульттарды ату көрек. Так, төбеде біреу атып тұр бізге. Жанымыздан атып тұр біреу. Так, нан жар жүреміз. Нан жар жүреміз, наларды атамыз. Мә, саған, достар, бізге. Мұна белкалар деген, достар. Налар белка емес, армия. О, мұна олар деген. Ат, ноне. О, ашыласақ тұрдыңыз, да? Ажо, әлі бар ма, ема. Қайда жүрт біздір? Әлі бар, бірекен. Енді шығы атқан сақты мұзға, походу. Жарық көріне. Не, жарық көріне атыр. Давай. Емай. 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 Бірдеген жылып сағандай болды ғой, а? Төбілі сөз ғой, не? Сен төрсесі, походу. Ема. Сенің ағаш түрлерінде құртам. Ема, жекпек шығанды бәт, достар. Мә, ема. Мә, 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 мә. Ема, достар, на деген Mortal Kombat құл. Ема, Брюсли қырап. Ота! Әй! Ота, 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 ота. О, о, ульта. Мә, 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 мә. Мен еще управлюсем, қара. Көмектесем бе саған? Давай, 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 көмектес. Асынды құқпал мен анам. Блин. Достар, Брюсли сияқты тебе мағарандар. О, мен ұтып атырым, мен ұтып атырым. Ема, найзағай ма бір нәрсесі? Мә! Хорош. Ульта, достар. Мәсім. Ема! Нокаут, ема. Ема, достар, Mortal Kombat болып кеткен ғо. Мә, қол. Не өкірді? Mortal Kombat. Нокаут қалып тұрған ананы. Ну. О, құтқарып қалдым есен. Ема. Мәй, канализация мәмірден кетті қалық бізір. Енді бұлай управлен жүрсеміз. А, бұлай, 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 бұлай. Ема, достар, кайф құны. А, ема. Неға, неға, неға. Неға, екі жақтан, нормал, нормал. Ема, кәдім дейді. Мәй, достар, қозғалу управлен жүрсеміз ғо. Қайда барамыз, қайда барамыз. Сол, прямо ғо. Әй, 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 әй. Ема, топ-топ. Күшті ойын ғоны, йо. Достар, вообще мощный ойын ғоны. Мына жақ арезка. Давай, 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 давай. Мәй, велосипед жатыр. Арамыз жатыр. Так, так, так. Ема, мен мынандай управленияны бірінші рет көріп тұрым. Адам мен. Сол, сол. Ойбай, ойбай. Да, достар, лайкты міндетті түрде басындар, ұмытпаңдар. На, дамбалдай там турецкий сияқты отчетті, мұқты. Е, дым жыртылмай ма, қанша оттан өте отыр. О, шықтық па, қайда шықтық? Так, қонамыз ба не жерге? Білмейм. Қонамыз ба қонамыз. Пайда! Бұр, бұрсай, солға қарай бұр! Ема! Мә!
Ема, қайда орыз қызды? Наш дом, дейді, наш дом, үй, үй. Бұлай, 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 Подвалға кіріп кетеміз ғой, типа. Иә, ана жерге кіріп кету керек қой. Иә, идеально орын жасап қойған, ана жерде самолет кіретін, достар. Қазір сол жерге кіріп кетеміз қазір бар. Мен ана кайф қой, достар, былай ұшқанша. Сол-сол-сол. Бұл дауысын айтшы, бұл музыканы кәні. Ну, кеттік прямо. Бұл фильм арып отқан сияқты мүмкін. Ну. Так, так. Так, так. Ей-ей. А, көтеру керек қой, шеді оны. Жо-жо, өзі көтерілді ол. Жөнде мен көтердім. Қой? Иә. Мә, астынан өтіп кеттік, достар, мына қараңдар, мәссаған. Ё-моё. Кіріп кетеміз, кіріп кетеміз, давай, давай, давай. А, өзі кіреді екен. А, жоқ. Қызымызды көрсет қазір. Иә, ұйықтап жатыр, Има. А, мамам, мен ұйықтап жатырмын, короче. А, есіңде ме, білейін, қызымыз бізден көңілі қалатын болды, одан жауап бермейміз ғой. Соны айтамын, ұйқың тиіп отыр. Сен басың тағы ауырып жатыр ма дейді. Жарайды. Мен саған кедергі жасамаймын. Бірақ саған жақсы болған кезде осы маймылмен қайтадан ойнайықшы. Космонавт. Және де басқа ойыншықтармен. Бірге бұрын ойнаған жоқпыз. Көп болды ғой ойнамағалы. Мен әкеммен сөйлестім. Екеуіңнің дос болғандарыңды қалайын. Сен білгеніңді қалай ма сен? Деп осырып кетіп баратса да, айбыш. Айбы. Или на осыр жүрсе да. Пункт. Грустная музыка дейді. Да, тау музыканың грустный екен айтып отыр. Асында. Үйлер күшті қараш. Яркен. Соғы. Маймыл тіліп біледі сияқты, маймылмен ғырлады сияқтымыз келесі. Ос... Айбы... Түржіме дейді. Е, мұна мен тошына ғырламыз біз, походу. Жындамып тұр ғану. Емо! Уф, деді көрдің ма мұзыка? Ну. Ана, бізәне немесі бі? Мен сенің түрсегіңмен ұшып жүрім дейді. Ана, бізәне бар ғой, бана ойыншық. Аха. Ана емес пе? Симба дейтін. Солдағы емес пе? Сол шығар. Іштеңе болмағандай ойнап отыр ғой дейтін. Кеттік онымен сөйлесеміз. Біз оны қорқытып жібермеуіміз керекпіз дейді. Қатайын, Даник келеді сияқты мына жерде қазір. Шынымен де Даник көзі жоқ болып кетті ғой чата. Сол айтам. Даник келді, достар. Ема. Э, Даник, реал, қалайсың, Даник? Не, бір оқу керек мына жерде, біраз сөздерді өткізіп алатынбыз. Бір-бірінің несін не істеді? Проблема теде, сенде дейді. Бір-бірінде. Ема. Короче, біз Даникті тыңдамай секіріп кеттік. А, біз Роузды, қызымызды жылатып, соның жасын өзімізге тамғызуымыз керек қо. Сол кезде адам болып кетеміз біз. Біреу аңдып тұр ғой бізді. Сол айтам, маймыл шарбана. Бізге жас өте қажет дейді. Е, біреу аңдып тұр, прикинь? Явно маймыл ана ғой. Точно ма? Сол шар. Маймылды ойлайсың ба? Мен бір кішкене ана ғой, жұмсақ. О, а, номис пе? Супер танкисты дейді? Танкист дейді, но не? Э, Тетрис. Тетрис қоны баяғы. Вот, давай-давай, ойнаймыз. Удерживайте, зарядить пушку. Танк ойнаймыз, походу, екен. Атсамыз бір-бірімізбен, достар. Оу, ема, немене графика, но Майнкрафт қоны. Майнкрафттан хуже қоны. Мә, танкы атсамыз, но не, World of Tanks. Қалай, қалай, не, қалай-қалай атасын? Білмеймін ғой.
мессенджерлік бұтымен не болды? Айбе, өліп қағыз ба? Я кетті қайтадан. Достар, осымен 4-ші бөлімді аяқтайық. Біз аралардың патшасын өлтірдік. Сөйтсек ол ешқандай да патша емес. Ішінде әшен бір кішкентай шимел ана роботты жасап алып, бүкіл араларды управлять етіп жүрген көтіне қарамай. И сол соның бетін ашып жатық біз. И сол ағаштың ішінен шықтық. Енді біздегі алдымызда тұрған миссия қызымыздың жасын өзімізге тамызып, адам болып кетуіміз керек. Енді ол бірден болмайтын сияқты қиын зат. И осы қазір, достар, жаңа көрдіңдер, біреу бізді бинокльмен алыстан төбемізден қарап тұрды дейтін дауыс шығарды. Бір зұлым біреу сияқты, либо біз сияқты бір ойыншық, либо бір басқа бір жануар ма, либо жаңағы белкалардың бастығы қайтадан ізімізден түсіп алды ма. Білмейміз, үлкен сұрақ болып тұр. Келесі бөлімде көретін боламыз бізді не күтіп тұрғанын. Жалпы үйге кірдік, соның өзі бізге жақсы нәрсе. Сіздермен бірге болған Нони және де Тако. Достар, Таконың арнасына жазылыңдар міндетті түрде. Осы видеоның астында описанияда болады. Кіріңдер, тіркеліңдер, видеоларын қараңдар. Келесі 5-ші бөлімде кездескенше, достар, сау болыңдар, аман болыңдар. Сау болыңдар, достар, давайте.